Buen fin de semana, gente. ¿Cómo están? ¿Cómo estás, Nadia? Contentísima, súper contenta donde me trajiste. Bueno, hoy tenemos un día de sol. Dijimos, no estamos en el estudio. Salimos a exteriores, agarramos la cámara, vinimos al Parque Juan de Garay y estamos disfrutando este hermoso sol de estos días nublado, lloviendo. Ya llevamos cerca de un mes así y nos han pinchado muchas notas también en exteriores. Pero bueno, a mal tiempo, buena cara. Hoy tenemos buena cara y buen tiempo. Todo junto. Todos juntos, se nos dio todo. Pero ante todo, de arrancar con Paralelo Moto, nos presentamos en sociedad. Bueno, nos presentamos en sociedad. Qué linda que estás, Nadia. Gracias. Bueno, Reina y Lorena me dejaron divina de gloss. Vos también estás muy lindo. Un audor. ¿A vos te pican los mosquitos? A mí me están matando los mosquitos. A mí no. Yo tengo esta ropa audor. Mirá, fíjate, parece que estoy. Qué bueno. Me puse el antimosquito. No tengo presencia de ellos. A mí me están esto matando. Es serio, esto es verdad. ¿Eh? Me están matando los mosquitos. Bueno, no importa. Aguántese las picaduras. Y vos tenías un par de saludos. Ah, sí, para Gustavo Franco y Ajá. para Daniela y Francisco del comedor de Silsa, que hace unos pescados espectaculares. Bueno. Gracias el otro día por el pescado. También tenemos un saludo de una televidente, Elba. Le mandamos los saludos también. Y nos presentamos antes de decir que hoy tenemos un profesional de la medicina, cirujano, que es un hincha de las motos. ¿Sí? Sí, y nos cuenta la vida de por qué se involucró con las motos. Tiene una Vulcan 500. Lo vamos a tirar a lo último. Uno no asimila, médico, moto, pero... Claro, médicos que siempre están con el bisturí o el estetoscopio. No. Es médico, está con el bisturí porque es cirujano, está dentro de la cardiología, pulmonar y bueno, y arteria. Completo. Todo completo, Cristian. Y también tenemos la gente de Outdoor que nos va a presentar novedades. Y también tenemos la gente de Gibar que nos van a presentar novedades sobre indumentaria para hacer motocross. Y en el próximo vamos a tener novedades para viajes. Pero todo eso lo vamos a ver, todas novedades. Muchas novedades en este programa. Y arrancamos con nuestra primera novedad. ¿Vamos a 25 Outdoor? Dale, vamos. Bienvenidos a la gente de Paralelo Motos. Estamos aquí en 25 Outdoor. La idea de hoy es darle consejos para elegir la indumentaria adecuada para protegernos de las condiciones climáticas, llámese humedad, viento o frío. Como primer prenda que elegimos al momento de vestirnos, tenemos los que son las camisetas, que nosotros le llamamos interiores térmicos. Estas prendas son construidas en microfibra o Polartec. Estas prendas tienen como características ser hipoalérgicas y antibacterianas, o sea que no juntan olor a transpiración. Como segunda protección podemos elegir camisas, chombas, remeras, chalecos o buzos. Hay una gran variedad. Lo que yo siempre les digo que busquen
siempre que sean telas respirables y de secado rápido y con protección solar, para que no sean tan calientes. Como tercera protección, debemos elegir prendas que nos aíslen de la condición climática. O sea, por ejemplo, lo que son camperas. Yo aconsejo las camperas tricapas. La primera capa es la que absorbe la humedad del cuerpo y la evacúa. Puede ser polar, microfibra o red. La segunda capa, que es la que evita la salida del calor corporal y la entrada del frío exterior. Se recomienda para estos casos la fibra EcoDown, que reemplaza a la conocida pluma de ganso y es más efectiva. Y como tercer capa, en las camperas, estas nos deben proteger de la humedad, el viento, los roces y el impacto. De los roces, en caso de una caída, del impacto, de la arena, la piedra o cualquier obstáculo, como por ejemplo puede ser los insectos cuando andamos en moto. En el caso de las camperas, siempre les digo que verifiquen el tema de los puños, que sean elastizados y con cierre a brojo. ¿Para qué? Para que no se meta el frío por estos lugares y así perder el calor que acumula la campera. Bueno, agradezco nuevamente la visita de Paralelo Motos y bueno, les recuerdo que estamos aquí en 25 Outdoor, 25 de mayo 3562, a metros de Boulevard. Bueno, esto es en serio, le están picando los mosquitos, no trajimos repelente, pero yo tengo en serio, esta ropa no te pican los mosquitos. No, me están matando. Me están comiendo. Pero esta es la verdad, ¿eh? Esto es Outdoor verdad. Gracias. Me voy a poner una. Cuando vos vayas, tráeme una para mí, háganlo acordar, por favor. Bueno, lo que pasa es que yo te invité que vayas. Sí, por eso me trajiste acá de penitencia que me coman los mosquitos, bueno, pero, porque me olvidé, no pude ir. Bueno, pudo ir, se olvidó, un montón de imponderables, pero bueno, estamos acá, yo estoy protegido y a vos te están picando. Me están matando. Bueno, ¿qué te parece si vemos las fotos del Face? Me parece, sí, hay mucha gente, pero hay mucha gente que está mandando, tenemos gente que fueron de viaje, ahí los vamos a ver, nos siguen mandando los perdidos del camino que estuvieron en Catarata. ¿Sí? Sí, hay unas fotos alucinantes que lo vemos también. También hay una agrupación motera, también nos han mandado la agrupación motera. Pero ante todo, mejor lo vemos. Chao. Bueno, el día nos invitó y por eso estamos acá, ¿sí? Nos ha invitado este hermoso día, es un jueves a la tarde, poca gente, tránsito y realmente la estamos disfrutando porque este sol lo añoramos de hace muchas semanas. Sí. Nadia, ¿qué te parece si nos vamos a los bloopers? Dale, me quiero reír un rato. Y después sigue el corte. Oh.
Oh my God!